ase margogoh hita marmudu-mudu keluargata. Domma ondos sagala kuasa hubani Tuhan Jesus. Bahen hita ma Jesus sipanrajai ibagas pargoluhan ni doluhta. Bagi kami na maposo, kenaikan Yesus ke surga adalah momentum penegasan bahwa Yesus adalah Raja dari segala raja, Tuhan atas segala makhluk. Tiada Tuhan lain selain Tuhan Yesus yang menjadi Juruselamat dunia. Di dalam Yesus, kami percaya atas keselamatan masa depan kami. Kenaikan Tuhan Yesus ke surga menjadi dasar yang kokoh bagi kami untuk melawan ajaran-ajaran sesat dewasa ini. Kami hanya percaya dan beriman teguh hanya Tuhan Yesus Juruselamat dunia. Hanya Yesuslah jalan dan kebenaran dan kehidupan. Mari kita pemuda bergandengan tangan untuk melawan dan menolak ajaran sesat. Kenaikan Tuhan Yesus menjadi pelajaran rohani bagi kami. Melalui pengajaran di sekolah minggu, kami akan semakin bertumbuh dalam ajaran Kristen bahwa Tuhan Yesus adalah Juru Selamat dunia dan Raja atas segala semua yang ada di bumi. Dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit dan yang ada di atas bumi dan yang ada di bawah bumi, dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Allah Bapa. Sonai ma parinangon na roh hu tanoman in. Sidea ibagas pusok ampa horu ni uhur. Tapi halani parpuho ni Tuhan Jesus, gabe mubah do uhur ni sidea, gabe gok malas ni uhur. Sonai homa hanami inang Naomi, lambin gok do malas ni uhur ampa pangarapan nami bani parnaik ni Tuhan Jesus. Ia do gabe raja na manrajai uhur nami, ase ulang irajai pusok ni uhur. Anggo Jesus do na manrajai uhurta, gabe margogoh ma hita, anjaha totap manggoluh ibagas pangarapan. Haganupan in halani domma ondos harajaon na manongtong in, hubani Jesus ma hita mangkawah, hubani Jesus ma hita mangondoskon doruh-doruhta. Parnaik ni Tuhan Jesus hu nagori atas, patubuhkon pangarapan na toguh do bannami lansia. Domma ipasirsir Tuhan Jesus ianan na sonang in, hujai do ujungni goluh ni ganup halak na porsaya in. Hanami lansia, domma lambin bot ari. Tenger do uhurnami, lambin dohor do hanami hu hasonangan in. Malas do uhurnami bani pardingatan parnaik ni Tuhan Jesus. Domma ipasirsir Tuhan Jesus ianan hasonangan na manongtong in. Tarpuji ma Ham Tuhan Jesus, Ham do Rajanami, Ham do Tuhannami. Hita haganupan, tongon i dunia on ope hita manggoluh. Halani ai, lambin orot ma hita hubani Tuhan Jesus. Lambin setia ma hita mangirikkon Jesus, ase das haganupan hita hu surga hasonangan in. Jesus do dalan, hasintongan pakon hagoluhan banta. Ai Ia do na manasap dosanta, halani ai sai dingat hita ma Ia, Jesus Tuhanta in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 246, bait 1 pakon 4, bani bait paopathon, riap ma hita jongjong. Bani na ipestahon hita nuan pardingatan parnaik ni Tuhan Jesus Kristus, isadari hita do paboa pardalanan ni goluhta, totop do pataridahkon na hurang porsaya hita bani kuasani ibagas na mandompakkon dunia on. Halani ai, dear ma haganupan hita mangaku janah mansopotkon dosanta i lobei ni Tuhanta, pasal haporsayaonta na gati lang sadalan pakon pargoluhanta. Martonggo ma hita. Roh do hanami nuan manrogop janah marsombah i lobeimu, Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur bani ari na marsangap on. Mangakuhon pakon mansopotkon dosa, hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Tongtong do idodingkon hanami pasal hagogohon ni kuasamu bani ganup na tinompamu. Tapi pandalankononnami hotop do pataridahkon hira na so adong kuasamu dompak na masa na idompakkon hanami. Ham Tuhan, urupi Ham ma hanami, ase totap porsaya janah martenger ni uhur bani kuasa ampa hagogohonmu, mangatasi sagala na masa, janah ase totap hanami marpangarapan dompak hagoluhan na totap, na dob ipasirsir Ham bennami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia do pardearan pasaloseihon sagala dosanta, tapi seng pitah dosanta, tapi dihut do dosa ni haganup dunia on. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma isasap Tuhan Jesus dosanta. Halani ai irikkon hita ma Jesus in. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 110, bait 1, 4 pakon 5. Dodingkon hita margantian. Naibata na tarsurat bani Psalmen 47 ayat 6 das hubani ayat 10. Domma naik Naibata marhasoman olob-olob, Jahowa marhasoman sora ni tarompit. Dodingkon nasiam ma Naibata, dodingkon ma. Dodingkon nasiam ma Rajanta in, dodingkon ma. Ai Naibata do Raja ni sab tanoh on, dodingkon nasiam ma doding puji-pujian. Raja do Naibata bani bangsa-bangsa, hundul do Naibata i atas paratas ni na pansing in. Martumpu do na sangap-sangap ni sagala bangsa, songon bangsa ni Naibata ni si Abraham. Naibata do simada gantar ni tanoh on, timbul tumang do Ia. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 75, bait 1, 2 pakon 3. Dodingkon hita margantian, anjaha bani bait patoluhon, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima ijalo hita hata ni Naibata, mandoding ma hita bani Haleluya nomor 76 bait 1 pakon 2. Martonggo hita. Bapa i nagori atas, Ham do parsimada, pemilik ni haganupan pargoluhan ni na tinompa. Humbani mungkahni, sonari, ronsi das hubani ujungni, haganupan ai ibagas kuasaMu. Sadari on, bani habanggalon ni kuasaMu, domma ondos hu Bamu harajaon nagori atas. Domma monang Ham, bahkan ipatalar Ham habanggalonMu hubani ganup na tinompaMu. Ai do na ihamalaskon haganupan na porsaya bani pesta pardingatan sadari on, parnaikMu hu nagori atas, na laho pasirsirhon ianan bani ganupan halak na porsaya Bamu. Tarima kasih Tuhan, tardilo do haganup hanami kuriaMu, laho mamestahon in, marmalas ni uhur, mardingat ganupan hinabanggal ni holongMu. Anjaha on ma hanami kuriaMu, hundul nuan ijon, mangahapkon, mandaihon sonaha ma holongMu na banggal in hubannami marsada-sada. Halani tangkas do ibotoh hanami, na itanda Ham do hanami on marsada-sada. Siapa kami di hadapan-Mu dan di hadapan sesama kami. Bahkan apa yang kami pikirkan, apa yang kami pergumulkan pribadi lepas pribadi, haganupan in talar do i lobeiMu Tuhan. Halani ai, nuan ijon ungkap do uhurnami. Parsahapkon Ham ma hanami on marsada-sada bani kuasa ni hataMu, hataMu na marhidorat in, na marhagogohon in, laho patupahon pargoluhan na madear bannami. Urapi Ham homa juak-juakMu na padaskon hataMu. Riap ma hanami tarulih bani hata hagoluhan na humbaMu. Marsahap ma Ham, Tuhan, domma sirsir hanami manjalohon hata hagoluhan na humbaMu. Amen. Shalom hubanta haganupan. Aha do kabarta? Luar biasa ya. Memang ai ma luar biasa, maka kita ada di sini hari ini. Ya. Au pe luar biasa do bangku boi au dihut ijon sadari on. Karena ternyata nantuari pas ma 5 bulan au tidak ngapa-ngapain. Karena ada sedikit trouble marhitehon ni cedera lutut ya, cedera kaki, sehingga saya harus ada di rumah dengan perawatan. Dan hari ini saya sangat senang, sanggah isobut pendeta, boi ma ham martugas, boi. Aku bilang seperti itu karena saya tahu semua itu adalah karena Tuhan sungguh menyayangi ya. Anjaha ai ma na ihamalaskon homa sadari on, parnaik ni Tuhan Jesus. Halani ai, hita haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan, sadari on hita mamestahon parnaik ni Tuhan Jesus. Halani ai, memang songon na isobut bani temata, na ihatahon ijai bahwa Tuhan Jesus naik hu surga, janah hita marmalas ni uhur. Anggo sonai sobut hita ma lobei kata ini dan sampaikan itu ke Bapak Inang na dong i sebelah kiri, sebelah kanan, atau juga muka dan belakang, katakan, Tuhan Jesus naik hu surga, halani ai marmalas ni uhur ma hita haganupan. Silakan. Iya. Baik. Jadi, halani hukawahkon pe an lobei on, haganup ma hita marmalas ni uhur. Lang ai do? Iya, halai do ma naik hu surga Tuhanta ai. Laho mardia ge? Pasirsirhon ianan bani ganup halak na porsaya. Dihut do hita ijai kan, sonai do? Dong ma ijai ingananta? Yakin? Iya. Halani ai memang domma sintong na isobutta ai, Tuhan Jesus naik hu surga, marmalas ni uhur ma hita haganupan. Iya. Anggo sonai boi ma hita mulak. Halani domma marmalas ni uhur hita. Baiklah, saya sudah siapkan di slide, sudah tersedia. Oke, sedang diproses. Teks ni ambilan banta bani Minggu Parnaik sadari on, bani parnaik ni Tuhan Jesus, diambil dari kitab Lukas. Lukas terakhir ya, di pasal 24. Dimulai dari ayat 44 sampai dengan ayat 53. Lukas 24 ayat 44 das hubani ayat 53. Boleh ditampilkan ya. Kita akan membaca, saya selalu siapkan dengan dua bahasa ya. Ase haganup hita mangidah. Kita akan baca di ayat 44 dalam bahasa Indonesia. Sudah ada di PowerPoint, betul. Itu saja dibuka semua ya, karena sudah saya siapkan semua. Oke. Baik, sudah betul? Oke, ya. Kita mulai di teks pasal 24 di ayatnya yang ke-44. Coba dikursor ke bawah. Iya, lanjut. Oke, baik. Ada saya siapkan di warna merah dan ada warna hijau. Kita akan membaca bersama. Haganupan ma inang pakon pemudi membaca di warna merah, dan yang pemuda juga bapa di warna hijau. Nanti kita di ayat terakhir 53 kita bersama ya. Boleh dimulai. Ya. Ia berkata kepada mereka, "Inilah perkataanku yang telah kukatakan kepadamu ketika aku masih bersama-sama dengan kamu, yakni bahwa harus genapi semua yang ada tertulis tentang aku dalam kitab Taurat Musa dan kitab nabi-nabi dan kitab Mazmur." Silakan. Katanya kepada mereka, "Ada tertulis demikian, Mesias harus menderita dan bangkit dari antara orang mati pada hari yang ketiga. Kamu adalah saksi dari semuanya ini." Lalu Yesus membawa mereka keluar kota sampai dekat Betania. Di situ ia mengangkat tangannya dan memberkati mereka. Mereka sujud menyembah kepadanya, lalu mereka pulang ke Jerusalem dengan sangat bersukacita. Mari kita bersama. Mereka senantiasa berada di dalam bait Allah dan memuliakan Allah. Terima kasih, kita akan baca bani bahasa Simalungun. Au mambasahon bani ayat ni 44, ase nasiam haganupan ayat 45, sonai hita margati. Jadi nini ma dompak sidea, "On ma hatangku, na dob huhatahon bannima, sanggah rap ope au pakon hanima, ai ma, maningon saud do haganup na tarsurat pasal au, ibagas titah ni si Musa, buku ni nabi-nabi, ampa bani buku Psalm." Ihatahon ma bani sidea, "Sonai do tarsurat, maningon marsitaronon do Kristus in, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon. Hanima do saksiku pasal ai." Jadi iarahkon ma sidea hu darat, dohor hu Betania. Jadi ipaherbang ma tanganni, laho mamasu-masu sidea. Manrogop ma sidea manombahsi, dob ai mulak ma sidea hu Jerusalem, marmalas ni uhur banggal. Riap ma hita. Anjaha tongtong do sidea i rumah panumbahan, mamuji-muji Naibata. Sibarnya i ma teks ni ambilan banta. Na martuah ai ma halak na manangar hata ni Naibata, na marimbagaskon ronsi na mangkagoluhkon. Amen. Salinari shalom hubanta ganupan. Ya. Jadi peristiwa kenaikan Tuhan Yesus terangkat ke sorga itu memang detail dicatat oleh Lukas. Dari empat Injil sinopsis itu, Lukas yang mencatat, bahkan sejak Yesus belum lahir pun, kalau kita baca kitab Lukas itu, dia sudah urai bagaimana nubuatan para nabi, Yesaya, Jeremia, ya, sudah dicatatkan tentang bagaimana Yesus akan lahir, bagaimana dia akan mati, bagaimana dia akan naik ke sorga, bangkit dan naik ke sorga. Dan akhirnya nanti dilanjutkan ke dalam Kisah Para Rasul, bagaimana dia akan datang kembali dengan Roh Kudus. Nanti tanggal 29 Tanggal 19 kita akan merayakan Pentakosta. Itu tercatat semua dalam kitab Lukas. Jadi ini yang mau diproklamirkan hari ini. Hubani hita haganupan i dunia on, aha na dob irancang humbani mungkahni, sadari on ipataridahkon ma ai. Sebelum Yesus mulak, halani na iutus do ia, dob konsi ai salosei ma horjani. Sebelum dia naik ke surga, dia mau memperlengkapi dulu semua orang, terkhusus para muridnya. Itulah yang kita baca tadi. Dia perlengkapi dulu semua. Estafet kepemimpinan itu, pewarisan misi yang sudah dibangunnya selama 3 tahun do ia. 33. Berapa tahunkah dia dalam karyanya? Ada 3 tahun. Salosei ganupan ai, paima ia naik hu surga, domu hubani na dob inubuatkon ai, iperlengkapi ma lobei susian ai, iperlengkapi ma ganup halak na porsaya ai. Untuk aha tujuanni? Ase dilanjutkanlah misi itu, diwariskanlah misi itu. Jadi ketika dia nanti berangkat, misi yang sudah dibangun itu akan terus berjalan dan terus akan disuarakan sampai ke ujung bumi. Ai ma teks na dob ibasa hita. Dan ada beberapa hal yang perlu dicatat domu hubani perlengkapan itu. Yang pertama, dia sebutkan, ya, ai ma gambar anggo i dia kita bagaimana dia sebelum naik itu bersama dengan murid-murid itu. Dob konsi ai, yang kedua, ijai untuk aha do ia laho pasirsirhon ai, ai ma di rumah Bapaku banyak tempat, nini. Dan aku akan pergi ke sana memperlengkapi, mempersiapkan tempat bagimu. Ase dong ingananta. Tapi paima ai, nini, nah sekarang aku mau perlengkapi nasiam lobei. Dan perlengkapan yang pertama, ihatahon ijai, halani nasiam do saksiku. Terus dilanjut ya. Nasiam do saksiku. Ya, nasiam do saksiku. Anggo nasiam saksiku, biasanya kata saksi itu kan biasanya adalah orang yang melihat, yang merasakan, dan ada dalam semua peristiwa itu. Ai do ase pertama sekali disampaikan, nasiam do saksiku itu kepada para murid di sana. Penegasan ini penting. Nasiam do saksiku da, sekian lama kita sudah bersama dan saya sudah tunjukkan apa dan bagaimana harusnya kehidupan ni halak na gabe saksi ni Tuhan. Saya sudah ajarkan loh selama ini ke dalam kebersamaan kita. Pengajaran ni ai, boi dia kita marhitehon ni limbaga, marhitehon ni bahat tumang metode yang Yesus buatkan supaya mereka paham dan tahu bagaimana harus melanjutkan misi itu. Nah, penegasan nasiam do saksiku pertama sekali kepada para murid. Dan saksi itu untuk apa? Nah, ijon pertama sekali juga dikatakan, kamu harus menyampaikannya, padaskon, mangambilankon. Pasal aha? Ihatahon ijai tentang pertobatan dan pengampunan dosa. Mase aha kaitanni pakon pertobatan? Apa kaitan misi dengan pertobatan? Ya memang ai do. Supaya dunia ini mengenal Tuhan dan bertobat. Bertobat itu kan, itu bertobat biasa do ma iarusi hita kembali ke jalan yang benar, ke jalan Tuhan maksudnya. Dan itu disampaikan ke seluruh bangsa. Nah, jadi saksi ni Tuhan itu, dia bukan hanya dalam status, tapi sudah pertama sekali diberikan tugas itu. Kamu harus sampaikan ini sampai ke ujung bumi, sampai kepada seluruh bangsa. Aha ma ai? Supaya mereka bertobat. Bertobat dari semua kejahatan dan dosa itu. Supaya mereka ini menjadi umatku. Haganupan bangsa na i tanoh on adalah umatku. Halani ai tugas ni saksi, sampaikan, ambilankon hubani sidea tentang pertobatan itu. Itu berat enggak ya pekerjaan itu? Berat. Naha do mangambilankon pertobatan? Nah, ini kan bukan pekerjaan yang mudah kepada seorang saksi. Karena sebenarnya bagaimana untuk mengambilankon pertobatan harus dimulai dari diri sendiri. Yakin saksi itu sudah bertobat, supaya dia juga bisa mengambilankon pertobatan kepada seluruh bangsa. Bukan hanya Jahudi pada waktu itu, anggo Jahudi boi ma sidea ijai. Tapi ini kepada semua bangsa, lang ai do isobut ijon. Kepada seluruh bangsa. Berapa bangsa yang ada di muka bumi ini? Itu tugasnya saksi. Jadi enggak dalam arti gampang ternyata menjadi saksi itu. Ai perlu itegaskon, nasiam do saksiku. Na domma ibotoh nasiam sonaha harus menjadi saksi. Dan yang pertama, lakukanlah pemberitaan Injil itu kepada seluruh bangsa di dunia ini. Tentang apa? Supaya mereka mengenal aku, supaya mereka ada dalam pertobatan. Jadi anggo pertobatan kan gati isobut hita bahwa itu adalah sesuatu yang harus dimaknai dalam kehidupan setiap hari. Gati do isobut hanami ai 180 derajat. Anggo isobut bertobat kan 180 derajat. Saya hadap sana, kalau disebutkan bertobat, saya harus hadap sini. Ulang 360. Anggo 360, mulak-ulak lalap sonai, lang ai do. Marminggu ya, sanggah ibagas gareja ai, ya, gitu ya. Tapi mulak use, 360 tong, mulak tong hubani akarnya. Itu namanya belum bertobat. Jadi anggo ijon maningon do ai salah satu penugasan kepada seluruh yang namanya saksi 180 derajat. Maningon mulak, ulang be iulak-ulak na lang madear ai be. Ai ma salah sada bukti ni. Jadi na perlu be mangkorjahon ai ma gabe saksi. Baru pe ia boi ia mangkorjahon na legan, patugahkon ai hubani halak na legan. Dob konsi ai ipatorang do homa ijon bahwa anggo porini sonai pe horja ai, memang Tuhan tidak pernah membiarkannya. Bahkan dia katakan, sudah tercatat juga, aku akan mengirim penolong, penyerta kepadamu untuk melakukan itu. Alani memang ibotoh Tuhan do kemampuan ni ganupan jolma. Alani murah do homa manlembang, lang ai do. Alani ai do si perlu adong Tonduy Napansing, Roh yang akan menolong, Roh yang akan menyertai. Supaya ketika dia melakukan semua itu, ada kuasa yang akan menolong dia untuk komit mangkorjahon tugas ai. Ai do si ihatahon bahwa Tonduy ai do mamarianan ibagas uhurta. Sonai desis. Dia sudah ada dalam hati kita. Dia akan selalu bersuara ketika kita mau melakukan yang baik itu, dia akan katakan, ya memang harus begini, harus begini. Kan biasa do sora ai roh hubanta, mangkatahon hajongjonganta ai sebagai saksi ni Tuhan. Nah, manggoluh do sora ai hubanta. Ai do kaya doding, marsora do Tonduy ni Tuhanta i. Gati lang itulak Ham in, sai tanda dosamu sopotkon homa. Holong do ateini isasap do in. Ai ma, marsora do Tonduy ai. Karena dia sudah kirim Roh itu kepada setiap orang. Marsora do Tonduy bani ganup hita. Masalahnya, itangar ham do, atap itulak ham. Anggo itangar ham, ai ma mambobai ham bani sagala horja na madear ai. Bani sagala misi yang harus kita lakukan itu. Tapi memang ra do itulak. Mase itulak? Ah, repot. Kan nai do, repot ijin, gitu ya. Batu ma urusan-urusan rohani on, gitu ya. Dan itu sering menjadi masalah bagi kita. Age tongah-tongah ni keluarga lang ai do. Ibotoh hita do na madear, tapi gati itulak hita. Gati songon na lang ai mandominasi pikiranta. Padahal di Roma 8 ayat 14 itu dikatakan, setiap orang yang dipimpin oleh Roh Allah adalah anak Allah. Jadi hita on harus dipimpin oleh Roh Allah. Karena Dia kirim Roh itu menjadi penyerta dan penolong. Sonai sobut nokkan ai bani teksta. Halani ai memang on ma homana sihol ipatorang hubanta. Kita lanjutkan bahwa Roh penolong itu Dia memperlengkapi kita supaya kita menjadi orang yang diberkati laho mangkorjahon horjanta ai. Halani ai salah sada na maningon ijolom hita, karena kita ini adalah saksi Tuhan yang telah diberikan juga penyerta dan Roh, ada strategi yang harus kita lakukan. Songon nokkan ai isobut bani teksta, ulang lobei nasiam laho da, soh ma nasiam lobei i kota. Kenapa? Sebelum datang nanti kekuatan yang dari tempat tinggi itu. Ada maksudnya, itu merupakan sebuah strategi. Tapi laho mangkorjahon horja na madear ai, butuh do pemikiran yang dipersiapkan. Age i tongah-tongah ni keluarga, laho mangkorjahon horja na madear kan perlu do duduk bersama. Ini yang kadang-kadang kurang. Maringgas tu tapi lang pas. Harusnya on sada strategi do on. Jangan pergi dulu ya. Kita harus di kota ini dulu untuk diperlengkapi sedemikian. Ai ma si bapa pakon inang pakon niombah perlu do duduk bersama. Untuk apa? Untuk merancang apa yang bisa dilakukan bersama dalam melakukan pekerjaan yang baik itu. Ulang bapa hu kanan, inang hu kiri, niombah hu lobei pakon hu pudi. Ai kan ma goranni ai lang pas be. Duduk bersama, perlengkapi dulu sebuah komitmen bersama untuk melakukan apa yang terbaik sebagai saksi Tuhan itu. Ai mase hita on haganupan, age pe lang ganupan jadi sintua, syamas dan pendeta, penginjil, guru sekolah minggu, kita adalah saksi Tuhan dalam perkataan, perbuatan, dan hidup kita setiap hari. Ya, halani ai perlu do strategi, laho patugahkon sonaha do hita menggambarkan kita ini saksi Tuhan. Halani ai nini, sanggah Ia, Jesus kan paima domma iperlengkapi sidea ganupan, paima Ia naik hu sorga. Apa yang Dia lakukan? Ipaherbang ma tanganni. Sanggah ipaherbang ai tanganni, paherbang tangan itu dipahami adalah Dia sedang memberkati. Ipasu-pasu ma sidea ganup na ijai ai. Dob sanggah herbang do tanganni ai, baru Dia terangkat dan menghilang, dalam arti lang be ididah sidea Ia. Tapi sanggah herbang do tanganni ai, itadingkon haganupan susian ai. Artini, tarpasu-pasu do, sanggah ipasu-pasu do haganupan susian ai. Anggo domma ipasu-pasu, ai kan ai do sijengisan na manggoluh on. Ipasu-pasu Tuhan, ipaherbang tanganni, anjaha ganup ma sidea na ijai tarpasu-pasu, baru ma Ia berangkat. Jadi pengutusan itu memang marhasoman pasu-pasu do. Jadi sanggah ipasu-pasu ai do, lang adong na lang ipasu-pasu. Ipasu-pasu do sidea ganupan, dob konsi ai pe sidea akan berangkat. Jadi hapeni, Halak na porsaya ibagas Tuhan ai adalah orang yang diberkati. Nai do ge pangahapta. Ai do kan, hita on haganupan na hadir ijon adalah orang yang diberkati Tuhan. Amin. Ya. Soal apa, bagaimana itu, Tuhan punya otoritas. Tuhan punya banyak cara pataridahkon pasu-pasu ai bani ganupan pargoluhan. Tapi Ia meninggalkan kita menjadi saksi itu dalam berkat-berkat. Halani ai, haganupan na ipasu-pasu ai, ipataridahkon do, jangan diam di situ. Pergi. Halani domma ipasu-pasu ham, laho ma. Maka mereka pun berangkat. Yang pertama sekali ke Jerusalem. Ya. Merangkat ma sidea hu Jerusalem. Ai do sigati ipungkah humbani Jerusalem. Ya, memang bani konteksnya kan mereka sedang ada di situ. Tapi gati do kata ini digambarkan adalah di mana mereka memijakkan kakinya. Maka dikatakan mulai dari Jerusalem, Judea, Samaria, sampai ke ujung bumi. Dan itu yang nanti disampaikan ketika amanat agungnya di Matius 28 itu. Ya, pungkah ma, berangkatlah. Kamu kan sudah diberkati nih. Sekarang berangkat. Ayo mulai dari Jerusalem. Jerusalem itu rumahta. Di mana kita tinggal. Di mana kita memijakkan kaki. Di mana kita punya tanggung jawab secara pribadi. Di rumahta. Halani ai, bagihon ham ma pasu-pasu ai na parlobei i Jerusalem. Ai ma i rumahta be. Naha do mambagihon pasu-pasu ai i rumahta be? Tentu bukan dalam bentuk benda. Lang ai maksudni. Tapi berbagi berkat yang telah diberikan kepada kita itu. Ase haganupan seisi rumah kita itu bersukacita. Ai do nongkon ai. Marmalas ni uhur ma sidea haganupan. Dokkon sitarangkat Jesus ai, marmalas ni uhur ma sidea haganupan. Memulai ada energi yang baru, ada semangat yang baru untuk melakukan, membagikan berkat-berkat itu. Berkat dalam perkataan, berkat dalam perbuatan, berkat dalam keteladanan hidupnya kepada yang pertama seisi rumahnya. Nah, bani perkara on, tontu ra bani panorang on homa hita, boi ma ra maruji-ruji tongkin. Anggo mulak tongkin nari hita hu rumah. Lang nai ma. Gendum pala berdampak na marpesta parnaikon da. Lang ai do, halani nongkan do ma satuju hita. Naik Tuhan Jesus, marmalas ni uhur ma hita ganupan. Sonari, naha do ham holi mambagihon malas ni uhur ai i rumahta? Aha ma gakni? Anggo laho marmi pangsit, biasa do ai. Mulak gareja, eta marmangan mi pangsit nini, kan biasa do ai. Halani simpang ai adong, kan ai do. Tapi anggo ai kan tongkin da sadong ai. Salosei holi ai, lohean ma use. Tapi anggo sibagihon on, malas ni uhur na ihatahon on, oh, dampaknya luar biasa. Bagaimana memastikan seisi rumah itu bersukacita? Naha ma gakni carani ai? Tontu, yang paling lang pala marpamboli, lang pala marpengeluaran, paling tidak kita membagikan sukacita. Ai mambaen senyum pe da payah do, lang ai do. Lang sonai do. Mambaen senyum ibagas rumah pe payah. Padahal seng pala dong pengeluaran untuk ai. Tapi membuat itu pun susah. Naha gakni anggo ipastihon ma holi mulak han gareja on, seisi rumah dipastikan bersukacita. Amin. Naha ma carani? Parlobei, ai ma ge lobei, lang ai do. Senyum ma lobei. Berarti anggo domma dong senyum ibagas rumah, marsalam. Anggo dong agak na hurang otik-otik. Oh, mangan ma lobei tene. Ai ma. Halani anggo domma senyum, boi ma mangan riap. Anggo lang senyum age aha dong ijai da, ra do lang mati nai. Lang ai do. Ai ma ge. Jadi hal sederhana saja. Pasal harajaon ni Naibata i kan sebenarnya sederhana do ai. Karena kita bukan nanti mau, poya Tuhan Jesus pe nongkan ai, au pasisihon inganan bani nasiam nini, ai kan nanti masih di dalam panorang ni ma holi ai, Tuhan yang punya tahu cara. Tapi sonari pe idaihon hita do ai, na marmalas ni uhur ai. Ulang homa iciptahon misalnya malas ni uhur bani halak na legan, ibanta. Sonari on, ya, lang pala bahat kenjeng tu nipi. Sonari on ma gelah na boi idaihon bersama. Ai lang ai do hansa. Ai do, sederhana. Bahagia itu kan sederhana ya. Sederhana saja, anggo boi marsiarusan na manggoluh on, lang ai do. Anggo songon na ija na hurang marsiurupan. Na ija songon na madoras tu ihurangi, lang ai do. Nah, yang seperti itu aja sebenarnya yang disebutkan bersukacita itu. Ya. Nah, halani ai hita haganupan, ya, nongkan ai mereka berangkat mulai dari Jerusalem. Barulah mereka melangkah ke Judea. Judea itu tetangga. Tetangga berarti di sekitar kita. Tapi pastikan dulu Jerusalemnya sudah bersukacita. Maka pancaran dari Jerusalem yang bersukacita inilah yang bisa dirasakan Judea, tetangga kita sebelah, gitu ya. Dob konsi ai maru ma hu Samaria. Samaria itu orang yang mungkin ya tidak kita kenal atau orang yang ya orang asing gitu ya. So na gati ia sobut boru Samaria, na gati sobut ai yang asing gitu ya. Tapi dami undas do hujai sukacita ai. Bahkan sampai ke ujung bumi. Nongkan ai kepada seluruh bangsa. Ai do alamat ni misi ai. Halani ai hita haganupan, memang ai do na ipangindo banta sadari on. Mari mulailah dari rumah kita. Baru berkembang dan seterusnya dan seterusnya. Tapi tugasta do ase das hu ujung bumi. Dan selanjutnya, on ma homa na ihatahon bersukacita itu, ihatahon sidea di Bait Allah mengemban tugas yang disampaikan Yesus, amanat agung. Aha ma deba ihatahon ijai? Untuk itu pergilah, jadikanlah semua bangsa menjadi muridku. Baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Terus ajarlah mereka melakukan, melakukan loh, bukan hanya mengetahui, melakukan semua, segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Jadi ai ma tugasta hubani aha na dob ma ipaondos pasu-pasu ai das hu ujung ni tanoh on. Jadi halani ai do, ase bani konteksta sonari memang perlu ma secara detail ibaen hita sonaha do aplikasi ni na marmalas ni uhur on. Dan terakhir, pewarisan misi itu. Anggo hinan secara GKPS kita tahu, sonon ma hinan mungkah ni para misionaris Jerman. Ada E.L. Nommensen, ada August Theis, dan pendeta kita yang pertama, Jaulung Wismar Saragih. Dulu mereka sudah melakukan banyak hal, upaya-upaya. Bagaimana misi itu di konteks Simalungun mereka lakukan ini secara umum ya. Bahkan di sana ada, adong do ijai na margoran Komite na ra marpodah, adong do ijai Kongsil Laita, adong ijai Parguru Saksi Kristus, adong Seksi Pekabaran Injil dan seterusnya. Dan mereka melakukan banyak hal. Selain parambilanon, ihorjahon sidea do mambaen rumah sakit, cara mereka melayani orang-orang dalam masalah kesehatan. Sonai homa ibaen sidea do hinan sekolah sending untuk memastikan orang Simalungun keluar dari kebodohan itu supaya mereka cerdas. Nah, ai hinan. Kalau sekarang, apa yang dilakukan GKPS? Nah, sekarang masuk kepada yang kedua. Anggo hinan para misionaris sonari, domma masuk hita hubani penugasan tentang yang namanya para pelayan-pelayan Tuhan itu. Pelayan yang ditahbiskan dan non tahbisan. Ada sintua, syamas, pendeta, penginjil, guru sekolah minggu. Ini alamat yang pertama sebagai penanggung jawab dalam misi itu. Tugasni domma dong bei, tupoksinya. Hanya kita sedang bergumul bagaimana mengaplikasikan ini. Parjumatanganan pe lape mardalan. Tongon do ai? Tongon. Ulang dob konsi mandolos hasoman baru ningon. Ase ulang mandolos do, ase dong parjumatanganan, lang ai do. Nah, dob konsi ai bahat perkara-perkara bani kuria in. Nah, lang sisalahkonon. Mase sonai, mase sonai, nini. Ai ma noknai tugas na dob iondoskon ai. Na margoran misi ai. Sudahkah dilaksanakan dengan baik? Ada penelitian terakhir ini, saya mau sampaikan ini kepada kita. Kalaulah para misionaris dulu, dengan segala upaya dan strategi pelayanan misinya luar biasa di Simalungun, kalau sekarang kita temukan daerah-daerah penginjilan dulu, kenapa ya menjadi yang termiskin? Sumatera Utara, 27 kabupaten, salah satunya Simalungun, masuk dalam daftar miskin. Kita temukan daerah-daerah dulu kantong-kantong Kristen, kantong-kantong para penginjilan dulu, kok cenderungnya ke lebih jadi miskin. Ada apa itu? Papua itu salah satunya. Termasuk Sumatera Utara, Tapanuli, dan Simalungun tercatat sebagai di garis miskin. Itu menurut data BPS Kabupaten Simalungun. Ya, ada datanya. Pertanyaannya, mana nih misinya? Gerakan misi itu masa kini mana? Entahkah itu hanya jadinya rutinitas saja? Dalam performance ibadah-ibadah, ritus-ritus saja, tanpa mampu untuk menyelami keberadaan yang sesungguhnya. Nah, ini tugas kita. Ai ma tugas ni gereja sonari. Maka ketika Yesus mengangkat tangannya dan dia berangkat, kitalah yang akan meneruskan itu. Tanggung jawabta bei do ai. Anggo dong dapot hita sonai data sonari, itu bukan untuk ditangisi saja, tapi itu untuk bagaimana supaya dilayani dengan baik. Hutangku, Nagori Dolok, salah satu yang tertinggi juga sekarang, ya, korbannya narkoba. Hutangku do ai. Dan saya tahu bagaimana itu terjadi. Catatan penting. Kenapa saya sebut-sebut itu di sini? Halani dong kena mulai dari Jerusalem dulu dong. Gak usah kita urusin dulu yang di Hamas sama Israel di sana, orang Turki dan seterusnya. Walaupun kita menjadi penanggung jawab juga untuk semua kejadian itu. Tapi paling tidak mulai dari Jerusalem. Pastikan dulu rumah kita ini menjadi rumah yang bersukacita. Nah, do bersukacita anggo bahatan ma gabe zombie. Karena sudah error atas narkoba. Dan kita juga sekarang tinggi sekali KDRT. Marsimateian do na marrumah tangga, nah do ai. Bunuh. Mutilasi. Aha do ai. Judi. Sumatera Utara tinggi loh. Ngeri kali. Terus mana dong suara misinya? Mana dong semangat misi? Kalau dulu Agustus dan Yelno Mensen dengan semua gerakannya. Gerakan GKPS ini mana? Orang Simalungunnya mana? Dalam arti secara lembaga gereja, sebagai orang yang diberikan tanggung jawab lalu meneruskan Ambilankon pertobatan supaya mereka mengenal Tuhan. Ulang dokah tu holi maseda. Maka tarolos ma hita laho padaskon ambilan na madear on. Ai ma horjanta sonari. Soal sonaha caranya, kita diberi hikmat karena ada Roh Kudus yang menuntun kita. Hanya masalahnya ra do hita atap lang. Dan terakhir sekali, memang iman harus berkarya. Tidak cukup hanya identitas. Bagaimana buahnya? Dan itu yang harus kita lakukan sekarang. Kita terdorong, setiap orang terpanggil untuk melakukan itu. Soal siapa kita, Tuhan berikan kita potensi dan apa yang kita punya, mari pakaikan menjadi alat misi. Sekali lagi, mulai dari Jerusalem, mulai dari rumah kita. Pastikan rumah kita bersukacita karena Injil ada di dalamnya. Amin. Dan untuk itulah kita sedang dipanggil, dan untuk itulah kita sedang berkarya. Karya itu harus nyata, tidak bisa hanya retorika. Untuk itu memang kita bergumul. Kita tahu bagaimana itu kita lakukan. Tapi Tuhan memberikan cara kepada kita supaya kita percaya kepada-Nya dan memberikan hidup kita dipakai-Nya menjadi saksi yang hidup. Untuk itu saya undang kita untuk bangkit berdiri. Kita akan nyatakan, walaupun barangkali kita tahu ada banyak yang kita tidak mengerti. Kita mau nyanyikan lagi ini. Saat ku tak melihat jalan-Mu. Ya, memang sering kita hadapi seperti itu. Kadang-kadang, bagaimana ini Tuhan, kok banyak kali perkara-perkara di dalam rumahku, ada banyak hal pergumulan. Tapi satu yang harus kita yakini, karena Dia memberikan kita kekuatan berkat-Nya itu, maka kita harus percaya Tuhan yang menolong kita, memampukan kita melakukan yang terbaik. Amin. Mari kita nyanyikan lagu ini. Saat ku tak melihat jalan-Mu. Iya. Saat ku tak melihat jalan-Mu, saat ku tak mengerti rencana-Mu, namun tetap ku pegang janji-Mu. Pengharapanku hanya pada-Mu. Sekali lagi, saat ku tak melihat jalan-Mu. Saat ku tak melihat jalan-Mu, saat ku tak mengerti rencana-Mu, namun tetap ku pegang janji-Mu. Pengharapanku hanya pada-Mu. Katakan, hatiku percaya, hatiku percaya. Percaya, ya. Hatiku percaya, hatiku percaya, hatiku percaya, selalu ku percaya. Selalu Kupercaya. Selalu kupercaya. Silakan duduk. Kita berdoa. Ini yang kami punya, Tuhan. Kami memiliki pengharapan yang hidup. Karena Engkau telah memberikan kami berkat. Engkau juga memberikan kami kekuatan, penyerta, penolong, yaitu Roh Kudus. Supaya kami berangkat membagikan karya-karya-Mu yang luar biasa. Misi yang Kau telah embankan kepada jemaat-Mu, kepada setiap orang yang percaya, kami ini saksi-Mu. Siapa pun kami yang Engkau kasihi, kami ini adalah saksi-Mu yang hidup pada masa kini. Sebagai pelayan di gereja-Mu, Engkau perlengkapi supaya memiliki energi untuk melanjutkan pewarisan ini. Ketika Engkau yang memberikan kami semangat yang baru, supaya kami membagikan Injil sampai ke ujung bumi, yang kami harus mulai dari Jerusalem, dari rumah tangga kami masing-masing, kepada tetangga, bahkan kepada masyarakat, bangsa, dan sampai ke ujung bumi. Itu bukan yang gampang, tapi membutuhkan pengorbanan. Cinta kasih yang daripada-Mu menjadi teladan bagi kami untuk benar-benar menjadi pelaku dalam misi ini. Tuhan, di hadapan kami ada banyak perkara, ada banyak pergumulan. Mungkin di rumah tangga kami masing-masing pergumulan tentang ekonomi, sakit penyakit, atau banyak hal yang lain yang mungkin kami tidak mampu mengutarakannya pribadi lepas pribadi, tapi kami percaya Engkau sungguh tahu tentang apa yang kami alami masing-masing. Kami berharap kepada-Mu, Tuhan. Ajarkan kami untuk tetap bersukacita. Karena sukacita itulah sesungguhnya yang menjadi bagian daripada Injil itu yang boleh kami rasakan bersama. Tuhan, tolong kami. Ajarkan kami taat dan setia kepada-Mu, supaya kami benar-benar melakukan apa yang Tuhan inginkan. Bapa di sorga, saat ini, tempat ini, kami memohon kepada-Mu, biarlah Engkau yang telah mempersiapkan tempat bagi kami, pribadi lepas pribadi, dan kami memilikinya. Karena kami setia sampai akhir, dan kami tahu bagaimana kami harus bersikap hidup di tengah-tengah kesempatan yang Tuhan masih berikan kepada kami. Bapa di sorga, saat ini kami bersama-sama juga memohon kepada-Mu untuk berdoa membawa saudara-saudara kami di jemaat-Mu ini ketika mereka masih mengalami sakit penyakit, mungkin ada juga dalam pemulihan. Bapa Paber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Inang Situa Bina Boru Saragih, Bapa Swesdin Saragih, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Bapa Situa Jan Winer Sinaga, Inang Adelina Sirait, Inang Mei Rosenta Purba, dan Alparo Sinaga, pemuda di jemaat ini. Yang kami kasihi ini, kami percaya Engkau sangat mengenal mereka, sangat mengetahui apa yang sedang mereka alami. Ketika sakit penyakit sedang ada di dalam tubuh mereka, kami percaya Tuhan yang akan memberikan kesembuhan melalui para medis, obat-obat, dan semua upaya-upaya yang dilakukan oleh keluarga. Kiranya Tuhan yang menolong, kiranya Tuhan yang memberikan sukacita, supaya segala sesuatu dalam proses pemulihannya, mereka boleh rasakan sukacita yang daripada Tuhan. Kami percaya juga, Bapa di sorga, jika kehidupan kami ini dengan segala upaya-upaya strategi yang kami miliki, pekerjaan tangan yang kami lakukan, yang Tuhan kehendaki. Kiranya Tuhan berkati, supaya semuanya itu beroleh sukacita dan menjadi berkat-berkat yang berkelimpahan untuk mencukupkan segala kebutuhan di dalam keluarga kami masing-masing. Dan jika ada yang bermasalah, Tuhanlah sumber solusi. Tuhanlah yang menjadi sumber hikmat, sehingga semuanya akan boleh berjalan dengan baik untuk memuliakan nama-Mu. Ini kami, Tuhan, jemaat-Mu. Kiranya kehidupan kami selanjutnya kami percayakan dalam tuntunan-Mu. Dalam kasih-Mu kami berdoa dan mengucapkan syukur. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, panorang ni ma hita laho mangondoskon rasa syukur hita marhitei ni na manggalang. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari pahupul hita ma galanganta. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni sorak in. Ibaluti Ham hape horungkin, marhitei holong-Mu na tarsulur. Hubagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata sipitori ahu. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Pardear layak do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na doyuk on. Lang be idingati Ham dosaku, malua ahu humbani hasusahan. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhin, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhin, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni sorak in. Ibaluti Ham hape horungkin, marhitei holong-Mu na tarsulur. Hubagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata sipitori ahu. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Pardear layak do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na doyuk on. Lang be idingati Ham dosaku, malua ahu na marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni sorakki. Ibaluti Ham hape horuhkin, marhitei holong-Mu na tarsulur. Hubagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata sipintori ahu. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Pardear layak do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na doyuk on. Lang be idingati Ham dosaku, maluah ahu humbani hasusahan. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangan nami, diri nami, pakon humbani hinadongan nami, na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhur nami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonmu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dodingkon hita, Tonduy daging uhur ampa gogohni. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ulang bahen na sambor, sai mabuba in. Tuhan Jesus Kristus, na dob naik hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in. Malas do uhurnami mardingat na dob saud do haganup sura-sura ni Naibata Bapa, laho mambere haluahon hubani dunia on. Ai ma marhitei na dob saud Ham naik hu nagori atas, mulak hubani hasangaponmu. Domma ipabangkit Ham gabe Raja ni sagala raja, janah gabe malim bolon mangapiti sagala na porsaya, ase parrupei bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Pargogoi Ham ma hanami kuriamu, ase totap mangarap janah marhaporsayaon hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma homa sagala horja ni kuriamu, ase lambin doras parrarat ni harajaonmu. Maidop ma uhurmu, jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma hubannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada, harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam. Janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Mulak ma hita ibagas damei, jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Shalom hubanta ganup. Songon tugah-tugah peringatan nami, patar untuk Pokja Multimedia, Pokja Pembinaan, pakon ketua-ketua sektor. Ase unang lupa, patar hita rapat ipukah jam 9. Tene. Sabtu, Sabtu, sorry, Sabtu. Sabtu ipukah jam 9. Sonai ma, terima kasih. Pinuji ma. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni sorak in. Ibaluti Ham hape horungkin, marhitei holong-Mu na tarsulur. Hubagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata sipintori ahu. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Pardear layak do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na doyuk on. Lang be idingati Ham dosangku, paluah ahu humbani hasunsahan. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhin, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhin, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni sorak in. Betongku marhitei holong-Mu na tarsulur. Hubagas tangan-Mu ahu marondos, Ham na